Musical pa nos muchanan. Mi ta kere mi ta laga un rato te aki paso mi a sigui mi ta busk'é esei. Un di e organisashonnan of ya nan no se manda ta sinta akinan kaba ku ta di sèt ku ta representá sektor di kultura ala nos tambe ta nos bisa gran parti di enseñansa di sèt nos palabra pa bo kaba. Danki Mercé, un felis atardi na tur presente i tur nos fundashonnan ku ta dunando un man pa hasi nos siman di músika grandi. Tur e partidonan ku ta rondona nos aki nos tin bon konosí di nan, nos ta traha huntu ku nan i ku nan ta risibí supsidio tambe di e sektor, naturalmente pa gobièrnu, sektor kultura i deporte ta e kontaktpersoon, e kontaktorganisatie pa ku diferente di e organisashonnan aki. Den nos maneho di kultura tambe nos tin arte, nos espesial tambe músika i desaroyo di músika i edukashon, pasobra esaki ta nifiká hopi den desaroyo di nos ser humano. Nos por sa ku ora nos tende músika kon alegre nos ta bira, pero e siensia di músika tambe ta yuda desaroyá e parti kognitivo, e parti spiritual, e parti emoshonal, dus e parti holístiko nos ta bisa, un desaroyo holístiko ku tambe ta bini dilanti den nos maneho. Ta pa e motibu ei nos for di sektor di kultura i deporte huntu ku nos minister ku a duna e mandato pa por hasi esaki tur aña ta sostené en grande e siman aki i ta urgi i stimulá tur nos organisashonnan ku ta traha huntu ku nos pa hasi esaki. Union ta hasi forsa ta dun kia nos ta bisa, pero e siman músika a demostrá ku realmente union ta hasi forsa dor ku nos ta tende den barionan, den skolnan, den komunidat, den deporte, tur kaminda nos jega di siman músika zona nos músikanan di mucha ku kasi mente ta bai pèrdí ku tambe sektor di kultura tin un responsabilidat pa salbaguardiá esakinan. A zona nos tur tabata kontentu ku e resultado i ta p'esei mi ta kontentu tambe ku nos ta kontinuá i hasi esaki strukturalmente. Danki na Fundashon Bèt Duran, danki na tur e organisashonnan ku ta pone nan skouder bou di esaki. Ban sigui engrandesé Siman di Muzik pa Mucha. Nos tin un yama danki naturalmente na Biblioteka Nashonal ku a Nos a mes ku Sèptò Bonita na enkargá pa asina ku risibí prensa di nos baluarte. Un aplauso fuerte na nan. Tur por dokumentashonnan ku nos por bai koba, koba, koba bai bèk i trese musiknan di mucha di ántes bèk pa nos muchanan di awor i nos a bisa nan ta konektá no. Konektá musiknan, kantikanan di ántes na awor. Ban tene di sabor ei ku nos tema general ta rekorido rònt mundu. Mi aki nos muchanan di Sera Luz tin diferente ritmo, diferente estilo di músika, vooral di e, nan mi bisa paisnan ku ta forma parti di nos kultura. Aki rato mi kere bèni tambe di konta un tiki ku ta pasa pa ku teatro músika. Anto nos te, nos tópiko ta muzik ta konektá. Nos tambe Mira e mesa aki patras ta konektando ku otro a trese un dies dia ta bisa fenomenal pa nos muchanan. Awor aki Ana nos tin pasa pa ken? Ok, nos ta ban kuminsá ku e partinan di tayernan den bario. Ok, si, tayer den bario nos tin kuminsá ku sábado. Bon tardi, danki Mercé, bon bini na tur invitadonan. Mi ta presente di SEFPA, tabata mi tin e tarea di presenta nos barionan i bisendarionan ku ke partisipá. Mi por bisa Mercé, danki na Profesor Mike Duran pa e tremendo trabou. Pero aña aki nos a hasi masha. Si su yamada nos a kuminsá ta hasi batente, danki ku nos a yama nos. Mi a mi ta palera, wak nos ta pará, mi a komprendé ya, otro. Mercé yama mi den algun kos sabi primicia a bisa dies centro di bario pero el a bira 13 mi por mi ta tin ku pone nan por gana poko anto den kuadro ei nan pa sea ku nos ta importante pa konekta ku bario i bisendario mi ta presenta e lista di barionan ku a manda pa partisipa nan ta tambe den nan programa i nan ta kla pa regresa. Mi ta kuminsá ku tres ku tres, e bario tres ku tres. Kla kla pa kuminsá, mi bien sena ta alto sisma, nos no funshoná e nan. Nos di Gibraltar tambe, e nos hobennan ta prepará i kla pa bai tambe. Nan bisa fin de siman tambe nan tur bai bien, nan tremendo muzik di funshoná na kosta. Nos di Sint Barrio Multifunshonal, Briefgat. Tambe nos tin bario hopi minan Kids Club, ready ready. Nos tin Roy Santo tambe partisipando, nos tin Sint Barrio Soto partisipando. Nos tin Santa Rosa participando, a confirma Dominga, Luigi Marchena a wordo reforsa pa nos muchanan di hopi. Nos tin Westpunt tambe a confirma. Sebi Fortuna ta kina e hunto cu nos, nos pone wende riba nan, cu wende ta sostene tambe t'ey. Nos tin e bar di otro banda tambe t'ey. Nos tin tambe akinan e parti importante ta, nos bisa bario bicendario, nos tin tambe bicendario. Anto nos tin ora e kids, kids Child and After School Kids tambe ta partisipá aki, nan a yamá nan ta on ku nos. Nos tin tambe e skol di hunga Sonrisa ku tambe ta partisipá. Tur e gruponan aki ta gruponan ku a bisa ku nan ke partisipá i nan kla e ekipanan bai. Bo, danki nos. Nan ta grandi grandi un Pegba ta hasi un trabou tremendo, nos tin ku bini formashon musikal despues di skol. Mi kere un bon bini na Suzy, ku ta yu muhé di Ritmel Recordino, ku tambe ta un dje baluartenan di e aña. Nadine. Un felis atardi i danki pa e invitashon un bes mas pa Fundashon Desaroyo i Progreso ku ta hasi aktividat di formashon despues di skol na 20 skol di fundeshi rònt Kòrsou. Nos ta di banda riba te banda abou ku 1500 mucha partisipando tur merdía na nos aktividatnan. Aña pasá pa nos tabata un proyekto tremendo. Kaminda tur mucha a kanta, a baila, a gosa i partisipá aktivamente den e proyekto. Pues pa nos tabata mesora un hinká den programa Bana ku Bajé. Te men di e ta hinká ankrá den nos programa pa nos sigui ku nos siman di músika mucha. E aña aki nos muchanan ta bai subi avion. Bai subi avion, dal un rekorido rònt mundu i sera konosí ku nos diferente ritmonan ku tin influensia riba nos muchanan. I, apesar di esei, nan ta siña konosé kantikanan di mucha di e paisnan tambe. Te den 2005 dje muchanan tambe ta kla wardá pa e proyekto kuminsá. Nos a ranka sali e djabièrnè ku ta nos apertura i klausur'é tambe djabièrnè, pasobra djasabra i djadumingu nan ta bai den sentro di siudat i gosa di e programanan ku nos a riba i durante. Mercé, bo ta sinta mi dilanti aki. Danki un bes mas pa inkorporá nos den e programa i nos muchanan lo disfrutá ku tayer, aktividat i músika. Un placer inmenso Nadine, pasobra esei ta intencion tambe, no? E siman ta pa nos muchanan. Mi tin cu bisa tambe banda di SEFBA, banda di Fundacion Desaroyo y Progreso, nos tin tambe Child First Foundation cu a e aña cu ta prome ai, Miss Peterson, lo bay forma parti di e parti di formacion musical despues di school, nan ta bay organise tambe pa nan muchanan. We Believe in Children, nos ta tin Rachel Sentiacoba aña pasa, cu tambe ta participando, pues e famia ta birando ora pa ora mas grandi y mi tin cu bisa dor cu e siman ta dedica cu dies dianan na muchanan di cero te cu diesocho aña, nos tin tambe SIFMA cu tur hende sa cu ta nan e organisacion, SIFMA slash OB, cu ta e working nan bisa asina, cu ta Organisá tur loke ta pre-eskolar. Nan tambe ta bai tin nan programa speshal. Rubin, Oki nan mi kumindá? Dis kumindá, dis kumindá. Un felis atardi na oidor. Mi ta yama taki manera Merced a Nos ta traha diariamente ku kasi 140 escolar. Anto mi ta kere ora ta trata músika nos ta keda bon pa motibu ku for di chikitu for di tres siman nan ta musika. Un sentro preeskolar mi ta kere tur hende a eksperenshá na momentu ku bo ta èrt i bo ta den barika nos ta kanta, nos ta Nos ta bisa neurien cantica pasobra nos sa cu esey ta tranquilisa muchanan, dus nos sa cu for di chiquito ta importante pa cuminsa e parti di musica. Esey nos tambe tin. Anto nos ta di masha danki na Mercé cu e aña pasá aña pasá nos a nos a traha hopi Bo ta bisa di muzik, dus nan a traha maraca, nan a traha hopi material, hopi instrumentonan, anto nos a usa material di nan. Dus nos muchanan tambe chikitin ku nan ku nan ta traha tambe experimenta e parti di musica. Esei atrobe nos den aki ku diferente actividad leuk atrobe pa nos a Masha danki. Na Ruth Ok, um, kere hoy e momento ku nos van pasa por parti parti kaminda e aktividatnan, e puntonan di aktividatnan públiko ta tuma lugá. Dikon nos ta hasi esaki? Pasobra tin mucha ku no ta bai fiesta, tin mucha ku nan no ta hasi nada sosial ke rei, tin mucha ta letterlijk skol kas. Anto tambe tin gruponan ku ta tuma les aña den aña afó, pero nunka e artista chikitu ei i e talento no ta haña oportunidat pa e Exponé, e mustra kiko el a siña, den ke hasié su eigen, nos ta bisa na holandés, anto demostrá kiko ta un artista. Si nos a bin ku e parti ku nos ta hasi e parti públiko kaminda tantu e públiko chikitin, e públiko hubenil ta bin den kontakto ku muzik bibu, anto esnan ku ta riba stage ku ta sea aktua, nos bisa ku obra musikal, ta kanta, ta balia, ta toka, ta bira artista. Anto si nos no forma nan fe awor aki, mañan Dios ke, nos no tin artistanan grandi manera un Benny Yanga mester ta den sala of pa para pa tra of manera musikonan, festival di tumba grandi, ya. Artistanan e Tania Cross nan di ta prueba si nan nos apoya di nos no tin nan. Kende si nos no duna esa e e chikitinnan e hobennan chèns di subi tarima, ekspresá nan talento musikal, kende di ku aki dies aña nos no tin artista. Dus pa nos e parti ei ta hopi importante. Anto aña pasá e tabata un éksito rotundo. E aña aki e grupo Menino ta lantando. Nos ta hopi contento cu esey, si loke nos ta haci aña pasado tabata un empuje pa nan por lanta, nos tin banda, nos pone tin banda di payaso na cantina, tin drum band, of no Myron, den fuik tin muchanan ka haya les di drum band, e aña aki nan tin subi tarima como artista. Pues, esey ta loke nos tin cu bisa, pero awor nos ta bawa e puntonan. Nos tin e aña aki, of aña pasado, no, Nos ta tin Federashon ku ta demo mi ta pidi diskulpa pa nan so awe ta punta right nan bisa mi ku nan no por yega pero riba Wilhelmina Plein ta bai tin sigur kada sabra dia un aktividat musikal den media den nos Facebook page Mami Muzik pa Mucha ku den lo e kua artista lo ta na Wilhelmina Plein pero mi ta kere mi ta pasa palabra pa Lisha despues nos tin Dos punto ku nos tin konektá. Bon, na primer lugar bo ta aki presente y tambe e prome palabra di graticion ta bai na Mercé. Sin dje. Henter e proyekto aki, henter e akshon aki pa nos funshoná dor di nos. Dus nos ta krea medaki e primero inisiativa i tambe ku nos por ta partisipá den e tremendo inisiativa. Federashon ta manda aña pasá a un kurso na Parlamento e kurso mas difísil i nos ta representá solamente Federashon ta manda pero nos organisashon. Nos di SAO por ehempel ta manehá Young Bay ku ta un di nos lokalidatnan prinsipal kaminda ku aktividat públiko. Tantu serka nos, nos tin honor e aña ke trobe pa e apertura i e klousura serka nos i huntu ku nos rumannan den amor nos ta kompartí kada salta dia aktividatnan di e presentashon di nos hóbennan. Awor, para ku nan mas ku un pèchi, pa motibu ku tin algu hopi importante ku nos tin tene kuenta ku e komunidat ku ta kuido di nos medio ambiente. Nos nu, sea individuo, organisashon òf kompania, no por ser wowo mas i hasi manera ku e no ta importante pa nos atendé ku nos medio ambiente. Tin diferente organisashon na Kòrsou atraves di fundashonnan ku ta hasi trabou di esei. Tantu tin hopi organisashon i individuonan ku ta yuda kontribuí na e akshonnan ku ta nesesario. Nan ta hopi. No ta tuma hopi tempu pa menshoná nan tur awe, pero kos di mas prinsipal ku mi a anunsiá ku e aña di Siman di Muzik di Mucha ta partisipá den un proyekto ku yama Go Green. Awor Go Green ta algu grandi, e ta un diferente parti di dje. Pero pa e aña aki nos a kuminsá ku baby steps manera ta bisa, anto pa e aspekto di konsumo ku nos plataformanan kaminda lo tin aktividat públiko ta plastic free. Esei ta un tremendo inisiativa, plastic free. Esei ta nifiká ku tur nos instanshanan kaminda lo kompartí konsumo pa nos hóbennan, nos partisipantenan, tur tin ku bin ku nan mes cup, sea esaki òf un otro, pero tur hende tin ku kana ku nan cup òf nan thermos fiho pa nan haña konsumo, awa, awa dushi i mas. Nos nunka nos organisashonnan lo no bai invertí den cup di plastic. Nunka lo bai invertí den bòter di awa di plastic, ni jus na bòter di plastic. Hel hopi hopi kòrtiku mi ta splika bosan ku e bòternan di awa di plastic ku nos ta kana kuné pa nos sali tur dia ta dura debe di variedad di plastic nan por dura te ku 450 aña pa nan desintegrá i pèrdè bai. Kem'e nun di nos aki presente, bo yunan ni bo nietonan no ta mira nan desintegrá den nos lifetime, den nos bida. Kem'e ta hopi importante pa nos kuminsá e paso ei. Lo tin konsumo di meki, pero nos ta hasi nos parti i ora ei di pone Drumsnan di resiklahe kaminda e blekinan ta wòrdu resiklá. Nan no ta wòrdu tirá den piko, nan no ta wòrdu tirá den boshushi. Nos ta resiklá nan pa yuda e instanshanan, e kompanianan ku ta traha hopi duru na Kòrsou pa yuda trese resiklahe reusabel i going green na Kòrsou bira un kustumber. Tiki tiki. Esei ta tur loke ami tin di kontribuí ku e awe danki. Danki mes.